германски реч, германскиот збор кук, кукен, што значи гледај, погледај. И енглеска реч лук, looking, што значи да гледаш. Одакле, како, што. Слушајте. Кук. КУЦК. Кук. К. Ук. К. Ок. Ок. Јасно. Око. Кук. Кок. Кук. Око. Са ти ми енглеско. Лук. Лук. Пише се ЛООК. Looking, looking. Look, lock, ok. Opet ok. Sepak, ok, oko. Oko, look, looking, looking. Cook, cooking. Cooken, koken, loken. Ок. Ок. Око. Округло, округло, округ, круг. То су очи са тиме и база македонски, српски збор реч. Кукен. К. Укен, к. Окен. Окен. Оконо. Оконо. Гледа. Гледвит. Лук. Лукин. Лукинг. Укинг. Окинг. Оконо. Извини што се смее. Али е јасно. Македонско-српска реч од ок. Окоругло, округло. Нешто што е округло, а то су очи. Очи су округле. Круг. Јасна работа, братко. Јасна работа, сестро. Значи, македонско-српска реч и збор. Пиши коментари, да ти чујем глас.